Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, sayğılı vatandaşlar, sayğılı din qardaşlar! Kene de mubarek Ramazan ayınıñ iftarını qarşılamaqtamız, kene de bu mubarek künlerni ozğaramız ve bugün bizler endi on ekinci iftarnı beraberlikte siznen qarşılacaqtırmız. Sayğılı dostlar, şunı birden ayta bilemiz, bugün Aqmescitte ezan vaqtı saat doquznı 38 daqqa keçkende kirecektir ve bu iftarğa qadar bizim daa bir qaç daqqamız bar, yani tahminen 50 daqqa vaqtımız bar, belki de ondan da daa azca. Sayğılı dostlar, bu vaqıt içinde bizler ne yapa bilemiz? Sizler içün ATR telekanalı ve Aller TV telekanalında çıqqan Ramazan bereketi programması çeşit türlü rubrikalar, levhalar azırladı ve olar aqqında bugün söz yürsetecekmiz, olarnı beraberlikte izaatlacamız, çeşit türlü ikâyelernen paylaşacaqmız ve umumen alğanda bu künümizniñ soñki qısımını de siznen beraberlikte faydalı keçirmege tırışacaqmız. Şu cümleden, bizim ilk rubrikamız faydalı tevsiyelernen bağlıdır, yani hayırğa doğru çapmağa istesek ne yapa bilemiz ve nasıl şekilde bizler Ramazan künlerimizni, Ramazan aqşamlarımıznı daa semereli, daa ğayretli ve daa çoq faydalı işlernen toldura bile ekenmiz aceba? Buña bizim Secilil qardaşımız meraqlı bir tevsiye azırladı. Keliñiz, onnen şimdi tanış olayıq. Selâm aleyküm, aziz dostlar! Bugün manağa tolu Ramazan aqqında qonuşamız. Bir sual, kimerde adamlar can sıqıcı, meraqsız tatilni keçire. Misal, siz tatildesiz, çet eldesiz, dülber yalı, tabiat, amma er şey boz tüslerde, can sıqıla. Bunıñ manası passivligimizdedir. Bir şey yapmağa kerekmey, faal degilmiz, maqsat yoq. Biz ise böyle yaratıldıq, daim çalışmaq içün, ögge ketmek içün, Allanıñ qulları kibi Oña hızmet etmek içün. Ve oturıp iç bir şey yapmasañız, kanallarnı deñiştirseñiz, Ramazannı qaçırsañız, bu aynıñ manasını coyarsıñız. Ve Ramazan ayı siz içün pek can sıqıcı ve boldurtqan bir vaqia kibi olur. Gece yuqu yoq, duyğular yoq. Bu aynıñ manası olması içün ise siz öz içün maqsatlarnı belgilemek kereksiz. Başqalarğa yardım etmek kereksiz. Er künniñ öz içün ve digerler içün yapılğan işleriñiz olmaq kerek. Alışqanlıq kibi. Sizde er künniñ eñ müim vazifeleriñiz olmaq kerek, demek bu aynı manağa özüñiz tolduracaqsıñız. Maqsadlar, er künniñ faydalı işleri, başqalarğa yardım, bu künleri müim işleri, balaban işlerni de yapmağa unutmañız. Ramazannı sadece oraza tutıp keçirmeñ, elbette, qıyındır, hususan yazda, amma bu aynıñ manası sadece orazada degil. İnternette ya da televizor yanıñda oturıp küç saqlamağa tırışmañız, ay faydasız keçer. Amma manası olsa, maqsatlarğa irişmek, içki dünyanı ve imannı eyileştirmek, mana faydalı işlerde ve semereliktedir. Bunı unutmañız, nevbetteki sefergece körüşmek üzre. Ramazan ayını nenen biz meraqlı ete bile ekenmiz? Elbette ki, er birimiz kendi kendimizge öz cevabımıznı cevabımıznı tapa bilemiz ve oña köre de kün terkibimizni deñiştire bilemiz, oña köre de biz Ramazanımıznı daa meraqlı keçire bilemiz. Meselâ, menim içün belkim de eñ çoq meraqlı şeyler bu iftar sofralarında toplanğan cemaatlardır. Yani bizler aile azalarımıznen, dostlar-tanışlarımıznen ya da umumen cemaatta, qasabamızda bir iftarğa qoşulsaq, men bellesem, bu Ramazan sevinçini ve Ramazan meraqını qat-qat arttırmaqta. Meselâ, bizim studiyamızdaki soframızda neler bar, tatlılıqlar bar. Siziñ de davet etem, bu yerde yaqın olsañız, belkim de bizge haber etip olsañız, sizge de olardan ikram etermiz. Şerbet tatlılıqları bu eñ lezetli, rahat luqum ve türk pahlavasıdır. Sayılı dostlar, bu cümleden bizim iftarğa qadar vaqtımız da bar ve nenen meraqlana bilemiz? Yani bizler öz künlerimizni bir de bir şeylernen toldurmağa tırışsaq, bizim oraza künümiz, yani oraza tutqan vaqtımız tahminen 17, 18 saat arasında olsa, diger memleketlerde bu vaqıt farqlı ola bile. Bazı memleketlerde bizden daa çoq vaqıt oraza tutalar, yani künleri daa uzun olğanı içün olarnıñ temçit ve iftar arasındaki vaqıtları biraz çoqça ola. Bazı memleketlerde ise iftar künü, yani oraza künleri biraz qısqaca ve olarğa belkim de oraza tutulması daa qolay oladır. Lâkin er alda olar bu saatlerni bir de bir şeylernen, meraqlı şeylernen toldurmaq kerekler. Ve aceba, angi memleketlerde ne qadar saat devamında oraza tutula eken, bu aqta bizim levhamız bar, keliñiz, büyük meraqnen bu levhamıznı da seyir eteyik. Ramazan ayında tahminen bir yarım milliard dünya musulmanları oraza tuta. On bir aynıñ sultanı Ramazan ayı devamında tutulğan oraza günahlardan temizlenmek içün fırsattır. Saar vaqtından kün batqanına qadar musulman kişi suv ve yemekten vazgeçer. Çeşit memleketlerde coğrafik hususiyetlerine köre orazanıñ vaqtı farqlı ola. Belli olğanı kibi, Mekke sahrada yerleşken ve dünyanıñ eñ sıcaq şeerlerinden biri sayıla. Anda 1 700 000 insan yaşamaqta ve daa biñlerce musulman Kâbeni ziyaret etmek içün kele. Mekke ve Basra körfeziniñ memleketlerinde 33 yıl arasında bu yılnıñ orazası eñ devamlıdır ve o, yılnıñ eñ sıcaq künlerine rast kele. Kün devamlığına köre bazı memleketlerde oraza vaqtı uzana, digerlerde ise, aksine, qısqara. Danimarkada bu sene oraza er kün tahminen 21 saatnı teşkil ete. Memlekette musulmanlarnıñ sayısı yıl-yıldan arta ve şimdiki vaqıtta Danimarkada tahminen 600-700 biñ musulman yaşay. Olarnıñ arasında islâm dinini qabul etken yerli sakinler de bar. Diger skandinav memleketleri, İsveçiya, İslandiya, Norvegiyada orazanıñ vaqtı 20 saatke yaqındır. Frenkistan, İnglitere, Almaniya musulmanları tahminen 16, 16 yarım saat devamında oraza tutalar. Diger şimaliy memleketlerde, misal olaraq Rusiye ya da Gollandiyada, orta esapnen 18 saat devamında aş ve suvdan vazgeçmege kerek ola. Amerika qıtasınıñ eñ büyük şeeri Nyü-Yorkta musulmanlar tahminen 15 saat devamında oraza tutalar. Amerikada islâm dini tez yayılğan ve inkişaf etken dinlerniñ sırasına kire. Soñki esaplarğa köre, künümizde o yerde 2,5 million musulman yaşamaqta. İslâm dini Qoşma Ştatlarında eñ keniş tarqalğan ekinci dinge çevirile. Yaqın Şarq memleketleri arasında orazanıñ eñ uzun künleri, 16,5 saat, Qaire sakinlerindedir. Filistin ve Urdun musulmanlarında oraza künleri biraz uzuncadır. Türkiyede oraza 17, 17,5 saat devamında tutula. Cenübiy Amerika memleketlerinde ve Avstraliyada oraza vaqtı eñ qısqa ola, misal olaraq Argentinada 11,5 saatnı teşkil ete, Avstraliyada oraza aman-aman 12 saat devam ete. Bu yerlerde yaşağan musulmanlar içün oraza tutması daa qolaylıdır. Bu yılnıñ orazası yaz mevsiminiñ eñ sıcaq ayına rast kelgeni içün temçitke turmağa ğayet emiyetlidir. Temçit vaqtını qaçırmañız, bu vaqıtta bereket bar. Yani dünyada yaşağan 1,5 milliard musulman bu künlerde er millet, er halq, er memleketniñ musulmanları öz saatine köre bu oraza imtianından keçeler ve cümlemizge Allah Teala yardımcı olsun. Bütün 1,5 milliardqa Allah Teala yardımcı olsun, yapqan hayırlı işlerimizni qabul etsin ve dualarımıznı da qabul etsin. Ve körgenimiz kibi, sayğılı dostlar, bu sene orazanıñ tutulması cenübiy memleketlerde daa biraz qolaycadır. Meselâ, şimdiki vaqıtta dünya diqqatınıñ merkezinde Braziliya bulunsa, o yerde oraza künü 11, 13 saat arasındadır. Yani o yerdeki musulmanlar ve şimdi o yerge kelgen, belkim de, futbolcılar, musulman futbolcılar 11, 13 saat arasında oraza tutalar. Meraqlı bir şey qayd ete bilemiz, internette keçken haberlerge köre, bu futbol çempionatında iştirak etken bazı futbolcılar orazalarını toqtatmaylar ve devam eteler orazağa ve bazı futbol taqımlarında çoq musulmanlar bar. Meselâ, şimdiki vaqıtta Almaniya qalğan olsa, olarda da musulman futbolcıları bar. Frenkistan taqımında aman-aman yarısı musulmanlar ve bundan evel bazı taqımlar endi iştiragini bitirdiler, lâkin Ramazan ayını o yerde qarşıladılar. Ve meraqlı şeyni qayd ete bilemiz, meselâ, Cezair, Aljir futbol taqımınıñ qalecisi Reis, Rais adı edi, o kerçekten de bu oraza künlerini qarşılağan soñ, atta Almaniyağa qarşı oynağanda orazasını qaldırmağan eken. Bu kibi şeylerni haberlerde köremiz ve körgenimiz kibi, atta bu Rais Almaniyadan, Braziliyadan azca gol qaçırğan eken. Sayğılı dostlar, körgenimiz kibi, belkim de atta futbolcı böyle mesüliyetli öz memleketini taqdim etken vaqıtta orazasını qaldırmasa, kene de Allah oña yardımcı ola ve atta oraza tutmağanlar da olardan daa yahşı öz işini becere bile eken, sayğılı dostlar. Bu kibi meraqlı şeylerge rast kelemiz. Sayğılı dostlar, şimdiki vaqıtta endi dünyanıñ çeşit köşelerinde musulmanlar öz oraza künlerini nasıl keçirgenini kördik. Keliñiz endi biraz tarihqa da dalayıq, yani bizge. Bizim ecdatlarımızdan qalğan, yani musulman memleketlerinde ve ğayrı musulman memleketlerinde bizim evelki din qardaşlarımız bizler içün qaldırğan bazı camiler aqqında bizim rubrikamız bar. Ve bugün bizler İstanbulğa yol alamız, o yerdeki meşur bir cami aqqında levhamız bar, onı beraberlikte seyir eteyik. İstanbulda yerleşken Sultan Ahmet ya da Mavı Cami kerçekten de Türkiyeniñ meşur inşaatlarından biri sayıla. Cami osmanlı klassik ve bizans üslüplerinde qurulğan. Beyaz ve mavı mermerden yapılğan unsurlarnıñ miqdarı biñlernen, bu sebepten oña Mavı Cami derler. Sultan Ahmet mezkür camini 19 yaşında qurmağa başladı. Bazı rivayetlerge köre, bu vaqıtta Osmanlı imperiyası Avstriyanen cenkni yutquzdı ve Ahmet mağlübiyetke oğrağan soñ Allahnıñ razılığını qazanmaq içün cami qurmağa niyetlendi. Ahmetten evel camiler cenkte qazanılğan paralarğa qurulğanlar. Amma Ahmet Sultan o künge qadar cenklerde ğalebe qazanmağanı içün cami öz şahsiy paralarına qurmağa mecbur oldı. Sultan Ahmet başqa camilerden altı minarenen ayrıla. Daa bir meraqlı unsurlarından biri bu ibadetler qılmaq içün mihrab. Bütün kesken mermerden yapılıp üstüne Mekkeden kelgen taşı qoyulğan. Mahsus padişah içün caminiñ ğarp tarafından ayrı kiriş yapıldı. Allahu Taalâğa özüniñ o qadar emiyetli degil de, sade qul olğanını köstermek içün kirişinde zıncır asqan. Ahmet keçkende egilip, öz itaatını köstere edi. Bu kompleks terkibinde medrese, hastahaneler, aşhane zalları ve soñra Ahmet Birinciniñ ve onıñ apayınıñ dürbesi qurulğan edi. Meraqlı tarihnen belli olğan Mavı Cami dünyanıñ eñ büyük yigirmci camileriniñ sırasına kire ve İstanbulnıñ itibarğa lâyıq olğan yerlerinden biridir. Elbet, Türkiyede ve hususan İstanbulda saqlanılıp qalğan servet-i islâm, yani musulman medeniyetiniñ yadikârlıqları ve zenginligi, elbette ki, büyük sayıda saqlanılıp qaldı ve olarnıñ er birisi ayrı rubrikalarğa belkim de lâyıqtır. Ve er alda bizim bu kibi medeniyetimizniñ zenginlikleri çeşit memleketlerde ğayet çoqtır, büyük sayıdadır ve olarnı bilmek mencesine cümlemiz içün faydalıdır. Sayğılı dostlar, şimdiki vaqıtta Aqmescitte endi iftar vaqtı yaqınlaşa, bugün ezan vaqtı saat doquznı 38 daqqa keçkende kirecektir ve bugün bizler endi on ekinci iftarımıznı beraberlikte açacamız. Keliñiz bizler endi Quranğa diqqat ayırayıq, çünki Quran-ı Kerim bu musulman medeniyetiniñ, yani musulmanlıq dininiñ, İslâmnıñ eñ büyük servetidir, eñ büyük yadikârlığıdır ve oña mıtlaqa diqqat ayırmaq kerekmiz. Evel añlaşqanımız kibi, bizler Ramazan bereketi programması çerçevesinde er kün bir cüzge diqqat ayıramız ve o yerden bir ayetni saylap onıñ aqqında fikir yürsetemiz. Keliñiz, bugün bizler içün Ridvan ocamız saylağan ayet tanış olayıq ve bu ayette ne aqqında aytılğanını ondan ögreneyik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ilâ Medyene ehâhum Şuayba. Qâle yâ qavmi i'budullâhe mâ lekum min ilâhin gayruh. Ve lâ tenqusul mikyâle vel mîzâne innî erâkum bi hayrin ve innî ehâfu aleykum azâbe yevmin muhît. Sadakallâhu'l azîm. Esselâmu aleykum ve rahmetullâhi ve berekâtuh, sayğılı ürmetli seyircilerim. Bugün biz on ekinci cüzge ulaştıq ve oquduğım sure Hud suresi 84-nci ayettir. Yüce Allah bizlerge bu surede, bu oquduğım ayet-i kerimede ne buyurdığına bir beraber baqsaq, inşallah faydası olur. Ve ilâ Medyene ehâhum Şuayba, Biz Medyen alqına Şuayb aleyhisselâmnı yolladıq ki, o, olarıñ qardaşlarından edi, olarıñ arasından edi. Qâle yâ qavmi u'budullâhe mâ leküm min ilâhin ğayruh, Şuayb aleyhisselâm olarğa, Ey qavmim, Allah'a ibadet etiñ, siziñ içün Ondan başqa iç bir ilâh yoqtır, dep buyurdı. Ve lâ tenqusul mikyâle vel mizân, Ölçüge ve tartığa diqqat etiñiz. İnni arâkum bi hayrin. Men sizlerni hayır içinde, bereket içinde, bol rızıq içinde körem. Ve inni ahafu aleykum azabe yevmin muhit, ve men sizler içün balaban ve quşatıcı bir azapnıñ keleceginden qorqam. Yüce Allah bu ayet-i kerimede bizlerge ticarette bir qaç ususqa diqqat etmemizni bizlerge davet ete. Birincisi, ticaret yapqan adamlar mikyal ve mizan, ölçü ve tartığa diqqat etmeleri kerektir. Çünki eger satqan adam, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ bir hadisinde buyurdığı kibi, eger satqan adam sattığı vaqıt, satın alğan adam da, o şeyni satıp alğan adam da satıp aldığı vaqıt, ticaretlerinde doğru sözlü olsalar, ticaretlerini doğru yapsalar, Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâm dey, olarnıñ ticareti bereketli olur. Amma eger satan ve satıp alğan doğru sözlü olmasalar, Misal içün, birisi bir materiya ya da başqa bir şiy aldığı vaqıt, onıñ ölçüsini yahşı ölçmezse, az ölçse, satıp alğan adam da oğa yahşı aqçalardan degil, bozuq aqçalardan ya da uydurılğan aqçalardan berse, ya da tartqan adam bir kilogramm qartop yerine 800 gramm tartsa, böyle adamların ticaretinde bereket olmaz, böyle adamların ticareti bereketsiz olur, dep buyuralar Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm. Ve başqa hadislerinde de bizlerge adamlarnıñ rızqınıñ çoğunıñ ticarette olduğını bildireler. Ve böyle aytalar, Eger satqan ve satıp alğan adamlar ticaretlerinde doğru sözlü olsalar, tuccar, ticaret yapqan adam, doğru sözlü olsa, ticaretini yahşı yapsa, o qıyamet kününde peyğamberlernen, sadıqlarnen, şeitlernen beraber olacaqtır, dep buyura Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve Şeytannıñ eñ çoq bazar kibi yerlerde dolaştığını bizlerge haber berip, böyle yerlerde lüzumsız işiñ olmazsa, çoq da kelip keçmemekni bizlerge davet eteler, çünki şeytan adamlarnı aldatmaq içün er türlü fitneni olarnıñ aqıllarına tıqıp, ticaretlerini bereketsiz ve yalannen keçmesini azırlay, öyle temenni ete. Allahu Teala bizlerni şeytannıñ fitnesinden saqlasın ve ticaretimizni bereketli olması içün doğru şekilde keçmesini nasip eylesin. Muqaddes Quran-ı Kerimde ayatimizniñ er saasına dair meraqlı tevsiyeler bar ve meraqlı olğanlarından ğayrı olar ğayet faydalıdır ve eñ kerekli tevsiyeler o yerdedir. Muqaddes Quran-ı Kerimden bu ticaretnen bağlı tevsiyemizni bizge bugün sayğılı Ridvan ocamız açıqladı ve körgenimiz kibi, musulman ticaretçisi, musulman tuccarı, yani ticaretnen oğraşqan musulman kişi başqalarnı aldatmaz ve dürüst, doğru şeyler yapar ve başqalarına zarar ketirmez ve aynı zamanda başqalarından bir şey satıp alğanda da digerlerine zarar ketirmez. Bunıñ küçü bilesiñizmi ne qadar büyük? Onı añlatmaq içün belki de bir misalni ketire bilemiz. Tarihtan bir misal, İndoneziyağa şimdi yol alayıq. İndoneziya şimdiki vaqıtta musulmanlarnıñ eñ büyük sayısı olğan memlekettir. Şimdiki vaqıtta o yerde 250 million musulman yaşamaqta. Lâkin İslâm dini o yerge nasıl kelgenini bilsek, belkim de taaciplene bilemiz. Yıllar, asırlar evelsi bizim sayğılı evelki ecdatlarımız, musulman tuccarları o yerge barıp ticaret yapqanları vaqıtta yerli ealini ayrette qaldırdılar. Nenen ayrette qaldırğan ekenler? Özüniñ doğrulığınen, yani başqalarnı aldatmağanlarınen, öz sayısını, ölçüsini vaqtında ve yerinde bergenlerine köre Bu satıcılar, yani özüniñ nümünesinde İslâmnı kösterdiler. Ve olarğa kelgenler şaştılar, siz ne içün böyle doğrulıqnen davranasıñız? Yani başqa tuccarlar kelgende olar daima bizden daa çoq aqça almağa isteyler, yani öz kârını, öz menfaatını tek tüşüneler. Siz ise biraz başqaça davranasıñız, yani farqlısıñız. Bunıñ manası nede eken dep sorağanda, olar biz musulmanmız, bizge Allahnıñ emri bar, biz başqalarnı aldatmamız ve sizge de yahşılıq isteymiz manada. Öz işlerini becere ediler ve bu yerli eali bu musulman tuccarlarında körgen nümünede, bu misalde İslâmnı sevip qaldılar ve şimdiki vaqıtta körgenimiz kibi, bu dinni ale daa kütmekteler ve atta ve atta dünyada eñ çoq sayılı musulman memleketine çevirdiler. Sayğılı dostlar, şimdi bizim yayınımıznı biz meraqlı bir video levhanen devam etmege isteymiz. Belli bir yırcı Mesut Kürtis yañı videoklip çıqardı, o da böyle ticaretnen bağlı olmaq mümkün, yani iş adamı. İş adamı öz işinden de yorulğan soñ ne yapa bile eken aceba? Ve, elbette ki, bu yerde ne köre bilemiz? Bir de bir insan. Bu tek işine dalıp da, Allahnı unutsa, belkim de keyfi bozuq olacaqtır ve Allahnı hatırlağanı vaqıtta kene de keyfi yerine keledir. Ve bu manada bir video levhamız bar, keliñiz onı beraberlikte seyir eteyik ve bu meraqlı ilâhiniñ zevqına barayıq. نامت أعيني يوما نامت والحنين نما راحت تحتويني رؤياك يا رسول الله أحمد يا نور الهدى بشوق فاق المدى عيني ترجو أن تراك روحي يا حبيبي فداك أحمد يا نور الهدى بشوق فاق المدى عيني ترجو أن تراك روحي يا حبيبي فداك. عانق طيفه قلبي ذابت في يديه يدي نادته عيوني وبهاه لامس القلب أحمد يا نور الهدى بشوق فاق المدى عيني ترجو أن تراك روحي يا حبيبي فداك أحمد يا نور الهدى بشوق فاق المدى عيني ترجو أن تراك روحي يا حبيبي فداك حوضه كوثر ورواه شربة لدوايا اروني يا حبيبي يا طبيب البرايا أنت لي بلسم وشفاء آه، اروني يا حبيبي يا طبيب البرايا أنت لي بلسم وشفاء أحمد يا نور الهدى بشوق فاق المدى عيني ترجو أن تراك روحي يا حبيبي فداك أحمد يا نور الهدى بشوق فاق المدى عيني ترجو أن تراك روحي يا حبيبي فداك. Haq Taalâ cümlemizge Allahnı, yani Haq Taalânı, Onı kendisini añığan bir yürekler bersin, daima Oña bağlı olğan qalpler bizim içimizde olsun ve böyleliknen biz bu dünyada da seadetli olayıq ve özümizni hoş duyayıq ve bunen beraber ahiretteki ayatımız içün de bahtlı bir yaşayış özümizge qurmağa tırışayıq. Sayğılı dostlar, böyle ticaret aqqında söz yürseterkenmiz, daa bir meraqlı ikâye aqqında hatırladım. Belli musulman alimi, bizim ulu imamımız Ebu Hanife aqqında bu ikâyedir. Ne, nenen bağlı? Yani bilgenimiz kibi, İmam Ebu Hanife bizim Hanefi mezhebimizniñ teessisçisi. İmam Ebu Hanife belli alim olğanından ğayrı, pek meşur bir tüccar edi. Onıñ da öz ticareti bar edi, büyük kervanları bar edi, satılışnen oğraşa, satışnen oğraşa edi. Ve bir zaman ne olğan eken, aceba? Bir öz talebeleri arasında olğanı vaqıtta bir vaqıt bu imam Ebu Hanifege bir insan çapıp kele, Ey, imam, dey, seniñ gemileriñ batqan eken. Yani onıñ malnen yüklü bir gemileri deñizge çıqtı ve şimdi bir insan kelip, buña haber bere, yaramay bir haber, Ey, imam, dey, seniñ gemileriñ battı, suğa battı, yoq oldı. İmam biraz tüşündi, sakinleşti, soñ, Allağa şükür olsun, dey. İnsanlar, işte, onıñ talebeleri baqıp, öyle taaciplendiler, insannıñ gemileri battı, o da Allağa şükür olsun, dey. Ne olğanını añlamadılar. Soñ biraz vaqıt keçe, kene bu insan çapıp kele, evel haber etken insan kene de haber bermege kele, ayta, Ey, imam, bağışla, dey, adaşqan ekenimiz, seniñ gemileriñ batmağan eken. Bu imam kene de biraz tüşündi, sakinleşti, Allağa şükürler olsun, dey. Soñra onıñ, bu imam Ebu Hanifeniñ talebeleri meraqlanıp soraylar, Ey imamımız, ey ocamız, ne içün sen böyle yaptıñ? Yani birinci haber kelgende de, ekinci haber kelgende de biraz beklediñ ve soñra Allağa şükür dediñ. Bu imam da soñ cevabını berdi, ayttı ki, birinci haber kelgende men başta yüregime baqtım. Yüregim aceba böyle kederli haberden kederlengen ekenmi? Yani gemilerim battı, yüregim acıttımı? Baqsam acıtmağan eken, Allağa şükürler olsun dedim. Ve bundan soñ kene de bu insan endi hayırlı haber ketirgende kene de yüregime baqtım, dey imam Ebu Hanife. Dey ki, baqsam yüregim böyle pek coşmadı, yani demek ki yüregi bu dünya malına bağlı degil. Bu mallarnen ne olsa olsun, yüregi daima raat ve tek bunen qavurıp qapalmay, yani o öz günahına daa çoq peşman olur gemisi batqanına köre. Ve imam Ebu Hanife ne dey? Kene de baqtım öz yüregime, yüregim sakin eken, pek te quvanmadı, pek te kederlenmedi. Kene de Allağa şükürler olsun dedim, çünki körgeni kibi, kendisine isbat, kendisini teşkirdi ve dedi ki, menim bu bütün zenginliklerim Meni aldatmay, yani men olarğa aldanmayım. Olar mende barlar, Allağa şükürler olsun, ve men olarnı yüregime yaqın qoymayım, yüregime pek teren almayım, sayğılı dostlar. Bu, elbette ki, ulu imamımıznıñ bizge bergen bir nümünesidir ve bu kibi misallernen, bu kibi ikâyelernen onıñ bütün ayatı tolu ve biz Ramazan bereketi programmasında, inşallah, olarnen daa paylaşmağa tırışacaqmız. Şimdi ise, sayğılı dostlar, kene de Qırımğa qaytamız. Bizim Qırımdaki Bağçasaray rayonındaki bir iftarımız bar edi ve o aqqında bizim secili qardaşımız meraqlı levha azırladı. Zalanköy ne şimdi Zalanköyge yol alamız ve o yerdeki iftarnı beraberlikte seyir etemiz. Ramazan ayı devam ete, Qırımda kütleviy eftarlar da keçirilmege devam ete. Programmamıznıñ çekim taqımı Bağçasaray rayonğa barıp keldi. Eftar Zalanköyde, yani Holmovkada keçirildi. Köyge barmazdan evel biz Bağçasaray yerleriniñ tabiatından zevqlandıq. Etraf aqiqiy tabiy dülberliktir. Aynı bu yerlerde çeşit halqlar ve medeniyetler şekillendi ve inkişaf etti. Olardan qalğan abideler, gür yaşayışnıñ timsalleri. Bağçasaray daim Qırımnıñ tarihiy merkezi olğan edi. Aynı şunıñ içün bu yer turistlerniñ diqqatlarını celp ete. Zalanköy aynı bu merkezde yerleşe. Onıñ da uzun tarihı bar. Mında yaşağan halq da adet ve ananelerni saqlamağa tırışa. Zalanköyde 250 qırımtatar qorantası yaşay. Yerli camide hızmet etken imam Metin Çelik sakinlerni dinge daa çoq yaqınlaştırmaq maqsadınen yıl devamında camide Quran derslerini keçire. Olarğa yaşlar ve üykenler qatıla. Eftar keçirilgen künü ise faal cemaatçılıq büyük tedbir azırladı ve ğayretliknen ögrengen talebelerni rağbetlendirdi. Allahu Samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ehad. Programımızı bitirdik, milleti memnun ettiğimizi düşünüyorum. İşte abaylarımızın Kur'an-ı Kerimleri okuttuğumuz, bir yıl içerisinde okuttuğumuz abaylarımızı millete, cemaatin önünde onları cemaate sunduk. Buradaki hizmetlerimiz böyle onların önüne sunduğumuzda neler yaptığımızı gördüler. Biz, bizim burada boş oturmadığımızı, çalıştığımızı gördüler. Tedbirler bir saat devam etti. Eftarğa etrafta yerleşken Otarköy, Qaralez, Duvanköy ve diger qasabalarnıñ adamları buyurdı. Musafirler dualar oqup, milletimiz içün amanlıq ve bereketni soradılar. Kimerleri ise Zalanköyniñ tarihınen tanış ettiler. Kelgen yılımızdan berli mına bu Zalan köyümizde birinci, Qırım boyunca birinci samozahvat olğanını bilem. Şondan tarihımız başlandı desek olacaq. Egirmi yıldan ziyade bu yerde yaşayıq bizler. Şükür, nesilimiz arta, torunlarımız da oldı. Bu yerde hızmet etip, imannen, Qurannen yaşamalar qısmet nasip eyledi bu yerge. Bizler endi bu yerin, bilmeyim endi. Tamırlı insanlarmız desek de olacaq. Bizler bundan mutlumız, ebet, bek bahtlımız. Köyniñ halqı aqşam keçirilgen tedbirlerni pek begendi ve ileride bu kibi eftarlar daa çoq kereler keçirilmesine qol tutacaqlarını bildirdi. Bu kibi iftarlarnıñ sayısı ep artqanını tileymiz, sayğılı dostlar. Kerçekten de, bu Ramazannıñ sevinçidir. Yani Ramazan bereketi bu kibi iftarlarnen bağlıdır. Ve umumen alğanda, bu, bu aynıñ er bir saniyesi, er bir daqqası, er bir künü ayrı emiyetke maliktir. Sayğılı dostlar, bugünki siziñ iftar sofralarıñız da bol bereketli olğanını tileymiz. Mına bizim sofralarımızda şerbet tatlılıqları bar. Er vaqıt olğanı kibi, olarğa baqıp zuqlanamız, iftar vaqtını bekleymiz ve iftar vaqtını ep yaqınlaştıramız kendilerimiz içün. Şimdiki vaqıtta. Bu endi sizge de olğan bizim tevsiyemizdir. Sayğılı dostlar, bugün Aqmescitte iftar vaqtı saat doquznı 38 daqqa keçkende kirecektir. Bizim daa bir qaç daqqamız bar ve bu mubarek daqqalarnı da duanen keçirmege teklif etemiz. Yani böyle aile başında toplaşqan vaqıtta ellerimizni köterip Allahqa eñ istegimiz şeylerimizni ondan yalvarayıq. Allah Teala bizim dualarımıznı mıtlaqa eşitecektir ve inşallah qabul eter. Siznen yarınğa qadar sağlıqlaşamız. Haq Taalâm siziñ yar ve yardımcımız olsun. Selâm aleykum, sağlıqnen qalıñız. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Allahım, bizler dualarımıznen ancaq Saña yalvararmız. Seniñ bizge bergen bütün nimetleriñ içün Saña şükür etermiz. Ya Rabbim, bizim milletimizni aqiqat etrafında bir et. Ecdatlarımız kibi bizlerni de ilimli ve eminli, cesür ve ikmetli, ahlâqlı, namuslı et. Bizlerni doğru söz aytqan ve sözüne köre davranıp, doğru amel yapqanlardan eyle. Yalan aytmaqtan, yañlış söz söylemekten bizni qorçala. Bizlerni yahşı söz aytqan, insanlarnıñ göñüllerini kötergen, cemaatnı aqiqat etrafında birleştirgen qullarıñdan eyle. Tillerimiz ve yüreklerimiz iman şeadetine sadıq olıp, dinden çevirilmesin. Ya Rabbim, bizlerni, bizim aile azalarımıznı, soy-aqrabalarımıznı, yaqınlarımıznı ve bütün ehli İslâmnı eki ayatta da bahtlı eyle.